Nggak bisa sabar. Terus Mbah, orang muda biasanya harus ditegesin, Mbah, Iya. supaya tidak lupa. Sabar! Ayo, Deng. Neng, sekarang udah makin Saya kan jauh, Neng. perempuan, masa situ laki takut? Ya, saya lagi nyopir situ belakang. Tadi rapi ya, Deng. Ya orang-orang jahat tuh justru Emang kadang-kala takut. Neng, kadang-kala laki-laki sekarang lebih takut dengan wanita, Neng. Habis wanita sekarang juga kadang-kala lebih berani dari pria sekarang, Neng. Emansipasi dong. Iya, saya. Saya misalkan saya mau cari selamat begitu ya. Iya. Terus? Ketemunya Selamat Mahmud. di mana? Enggak, masalahnya saya mau cari aman. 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 Ketemunya Sanusi. Ya ketemu saya aja deh. Ya, Ya, misalkan saya narik mau cari damai gitu. damai. Eh, ketemunya Siti. Ini Siti, ini. Maksudnya cari selamat gitu. Heeh. Misalkan supaya aman begitu penumpang kita periksa dulu bawa senjata tajam enggak. Ya kan kita bukan polisi geledah. Iya, ngomong-ngomong bos, Kan senjata ini tajam. sekarang lihat, saya nggak bawa Pinggang-pinggang. apa-apa. Hah? Nggak bawa apa-apa. Bawa Nah, Aman, nggak bawa apa-apa pokoknya. mau naik taksi bayarnya pakai apa? Itu bayar gampang begitu saya sampai rumah Neng. langsung. Neng, Neng, situ kalau mau naik taksi pakai kacamata gelap ya. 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 Emang Ayo, apa? Ayo gue yang bawa. Enggak, Kan dia enggak. nggak lihat gue ntar. Udah, kalau nggak mau saya Rebutan naik yang lain nih, deh. begini gimana Bentar. sih? Hah? Nggak jadi nih, nggak ada. Enggak apa-apa, ayo. Toh, ayo toh duit, woi. Gua mau cari aman gua mah. Aku batuk. Ya lewat Cari lagi, yang mana enak-enak cakep. aja. Mana cakep berduit. Ya jangan-jangan cewek. Jaminan kalau wanita kita bawa nggak tuh bawa temennya. Kita setoran kagak seberapa, ditodong. Daripada lu ntar akhirnya setoran nggak dapet, cewek lu tolak terus. Eh, ini mobil pribadi gua. Nggak sombong, coy. Gua mah terserah. Gua terserah mau narik muka kagak, mau dapet setoran muka kagak. Ah, belagu lu. Eh, gua bilangin sini. Lu yang kesini, lu yang mau ngebilangin. Lu dari tadi situ mulu soalnya. Eh, gua nasehatin aja ya, jangan sampai lu cewek cakep lu nggak bawa, ntar aki-aki budak baru lu bawa. Gua bilangin aja nih, sekarang mau bawa-bawa aja. Yang penting kalau penjahat bawa celurit, lu harus bawa pistol. Penjahat bawa pistol, Ya kita bawa bom. basoka. Penjahat bawa basoka, kita bawa tank. Kapan dapat setorannya? Nggak, udah waktunya sekarang kita harus mempunyai trik-trik menghadapi penjahat toh. Seperti ini harus dikasih anti peluru. Eh, Tuh. supir kan? kurang ajar. Eh, sama yang kurang ajar, kurang setoran. Apa gua bilang cewek cakep lu nggak bawa? Orang lagi naik, iya kan? Terus saya kencing, eh kok ditinggal? Kurang ajar. Tahu nggak? Aku 4 hari datang kemari itu nyari-nyari kamu. Eh adanya di sini. Ini aku kok ditinggal. Ini jangan contoh kayak dia. Aku kan ceritanya dia kan ngisi bensin. Kok ngisi bensin gini? Kalau begini nggak enak. Oh. Dia kan ngisi bensin. Eh tahu-taunya aku kan mau ke... Eh tahu-taunya ditinggal. Kurang ajar. Orang tua itu jangan diledek. Gak baik. Kalau diledek bisa si miliki kita. Kalau nggak boleh begitu toh sama orang tua. Kurang ajar. Eh, udah beliin kain kapan aja sono. Maaf, Pak. Emang saya orangnya pedupa. Iya. Sekarang argonya bagaimana? Bagi rata sama teman-temannya. 4 hari loh, aku nyariin. Kemarin itu aku kan ketinggalannya di daerah kota. Iya, iya. Iya kan? Iya. Kota. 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 Iya, iya. Kamu ini nggak boleh ngeledek. Orang tua itu diledek nggak baik. Kalau diledek bisa si mini kiki bala-bala. Ah, mati. Kamu gitu Jangan dong, hormati penumpang. Penumpang itu adalah raja. Raja singa. Dia ratu. Supir itu adalah ratu. Ratu ekstasi. Ya aku ini jangan gitu dong. Nggak baik. Ini sebenarnya ngomong apa sih dari tadi nih? Ah, dia bukan yang ngomong kok. Dia emang lagi ngetes enak tuh kumisan naik turun ke bibir enak deh. Aku ganti rugi. Iya, dah. Ya, di mana-mana juga yang namanya ganti rugi. Mana ada ganti untung? Kagak ada yang namanya ganti untung tuh langsung hebat. Jadi membangun hebat di mana juga pembuatan jalan ganti rugi. Iya. Ganti untung nggak ada. Jangan ngotot lu. Pokoknya mana koperku ketinggalan. Ayo, Oh, mana? Aku taruh di depan. Sabar, sabar. Nggak bisa sabar-sabar. tanggung jawab toh. Namanya orang tua itu Terus? harus hati-hati Terus, Mbak. bawanya. Sabar. Orang udah sakit-sakit. Aku udah pir-pir aku loh kok ditinggal? Pikir pakai otak. Sabar, sabar. Apa nggak bisa sabar? Terus Mbak, terus Mbak. Orang muda biasanya harus ditegesin Mbak, Iya. supaya Sabar. tidak lupa. Sabar! Gua udah memendam emosi nih. Tapi kan lu sama orang tua toh, sama orang tua tuh harus sopan, nggak boleh galak-galak toh. Sabar, Mbak. Lu paham kan coy ilmunya, etika dong pakai. Oke. Ini masalahnya saya cuma lupa. Nggak bisa lupa. Terus namanya Terus, orang Mbak. tua itu di mana-mana harus dihormati. Bener Mbak, terus orang anak muda tuh sering lupa. Orang anak muda. Ini emang dia badung. Iya emang badung. Yang tegas, yang jelas. Biar keras. Kalau perlu gambar Mbak. Gampang. Iya. Jangan ini Mbak, jangan dilihat matanya. Anak muda tuh lagaknya doang Mbak. Ngomong terus. Pret! Ini Mbak, saya mohon maaf. Biar Nggak sopan bisa, toh. maaf. Jangan keras-keras kalau sama orang Apa, tua coba? toh. Ya, saya lupa waktu itu Mbak ikut taksi saja. Ya. Itu kok Cium tangannya minta maaf cium. Mbak, ngomel, Mbak. Yang ini. Mbak ngomel Mbak. Ya, mungkin kehilapan saya, Mbak. Gitu. Tapi nggak bisa, lain Ya. kali jangan ya. Ya. Ini udah 4 hari. Ya, sekarang mau Aku bawa bakpia patok, pasti udah apa coba? udah lumutan, Mbak. Udah basi, Ya. ganti rugi. Ya, Udah ya. bawa bakpia kulkas, aku taruh di sini kemana coba? Bawa kulkas emang? Video aku belikan di kota, ya kan? Itu Tuh. kemana? Perasaan sama koper doang, Mbak. Jangan salah lu. Marah Mbah, bakpia Mbah udah baunya bau bakpia sekarang jadi bau parto coba. Coba Mbak marahin. Ayo, kamu jangan macam tak todong. Mbak nodong gitu. Gua ditodong. Ayo. Kerain gak? Oh, ini nodong. Iya. Waduh, iya dah. Berapa? Ini gitu dong. Iya. Tuh. Tuh, aneh kenapa? Kasihan gua mah. Jangan. Gua bentak juga mati padahal. Kasihan aja. Udah. Ganti rugi. Iya. Koperku duitnya 125 juta loh. Ambil semua, Mbah. Sebetulnya yang bener yang muda apa yang tua sini? Terus ini hitungnya gimana ya?